Demikian pembacaan ayat suci Al-Quran yang baru saja dibacakan oleh Ibu Suwarni, dan kepada Ibu atas nama keluarga menghaturkan jazakumullah khairan katsiran. Dan untuk acara selanjutnya, mari kita bersama-sama mendengarkan nasihat di seputar pernikahan dan dimohon dilanjutkan dengan doa yang insya Allah akan disampaikan oleh Al Ustaz Najimuddin Aras, S.Ag., M.Pd.I. Kepada Ustaz kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala jami'in ni'amah az-zahiriyah wal batiniyah, ad-dunyawiyah wal ukhrawiyah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, habibina wa syafi'ina wa barakatina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, wa ba'du. Jamaah walimatul urs yang dirahmati Allah, yang kita muliakan, kita hormati, kita doakan kedua mempelai duduk di hadapan kita. Dalam suasana silaturahmi dan panas ini kita rasakan, mudah-mudahan bisa menjadi saksi atas kehadiran kita dan bisa menjadi doa kepada kedua mempelai. Tennapodo to pellai engkae rasaka iye, de'na terutama ko kita mancaji pella. Ikeccekiwi, nasaba menurut falsafahna Mulyadi, yakko purasi mapella makecce, yakko pura esso wenni, atau kapan. Makanya saya tidak terlalu banyak berbicara di tempat ini, tapi insya Allah, daripada capputong. Degaga caui yakku sitengnga-tengnga. Bilang dulu air. Ih, jadi de mu mani talangre. Apa bilang? Tapi de pura mau mulai. Air, air. Engka mabbicara makkue. Iyaro palisappae anjing. Biasanya nyamuk cite. Dena mega sengnge nyamuk. Yakko mapella makkue nakka. Halo, ya, guys. Es buah si kaca. Jangan lupa subscribe. Halo, guys. Tapi itu isi daruna degaga nyamuk. Jadi si kaca itu sing nyamuk. Ya. Yakko malupuki, nakapenne, sipenne nanre, atau bibit masaguna. Manyameng. Tapi yakko sikarawang na ide nakanyameng. Ya, makanya insya Allah setuju-tuju. Itu kemudian yang saya akan titip kepada kedua mempelai dan kepada kita semua. Ayat itu teman-teman malamnya nasihat kitanya bukti. Oke. Ya. Ya, pura bukti. Mana mata? Ayo malamnya ini, Bapak Ambula. Pura bukti. Ya, bukti. Madoko ka, muampara toka, macomo si ka, pada muampara si ka. Do, de Instagram aga ni. Tapi rata-rata biasa pura bukti kan. Tuanena pura bukti. Nah, ada konsep dalam agama kita. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bisa kita jadikan sebagai pegangan untuk mengarungi kehidupan rumah tangga. Bahwa untuk mengantarkan kehidupan rumah tangga yang baik, kehidupan assiwollong-pollongeng ri lalenna seddi rumah tangga, maka terbalik, terbalik, dunia terbalik. Nah, terbalik lagi. Diperhatikan nennia kai dijaga. Sapar jolo, sapar jolo. Iya, iya. Iya, cewek mah itu. Yang bisa kita jadikan sebagai pegangan untuk mengarungi kehidupan rumah tangga. Bahwa untuk mengantarkan kehidupan rumah tangga yang baik, kehidupan assiwollong-pollongeng ri lalenna seddi rumah tangga, maka terbalik, terbalik, dunia terbalik. Nah, terbalik lagi. Diperhatikan nennia kai dijaga. Sapar jolo, sapar jolo. Iya, iya. Iya, cewek mah itu. Yang bisa kita jadikan sebagai pegangan untuk mengarungi kehidupan rumah tangga. Bahwa untuk mengantarkan kehidupan rumah tangga yang baik, kehidupan assiwollong-pollongeng ri lalenna seddi rumah tangga, maka terbalik, terbalik, dunia terbalik. Nah, terbalik lagi. Diperhatikan nennia kai dijaga. Sapar jolo, sapar jolo. Iya, iya. Iya, cewek mah itu. Makkedai Nabitta, "Amsik alaika lisanaka." Iyaro parellui parakai, ijagai lilata. Yakko meloki magello assiwollong-pollongetta, lilata ijaga. Dalam sepasang suami istri, ini perlu menjadi perhatian. Utamanya Mapputar-putar ko tu. Masih ini makan magi tu nak, bro. Ya, tentu bicara iya weddingnge natarima. Iya de'e nassabari natersinggung beneta. Nahargai tu beneta. Makkutoro sebalikna, yakko meloki nahargai lakkutta idi lapong bene, sikurang-kuranna, ya, ipakessingi to bicara-bicaratta. Aja nipoada ada-ada iya weddingnge nassabari natersinggung. Engka konsep mula makkeda. Mulyadi. Doding, anak-anak. Yakko meloki terhindar pole ku baca-baca majae. Magello catu pessuku beneta. Yakko siolongi beneta meloki mabbicara, abbilaki wekka lima. Sikurang-kuranna mancaji rengngi. Jadi, losi mabbicara ku benena, mabbilakkai wekka lima. Seddi, dua, tellu, eppa, lima. Sessanga wajukku ndi. Makkero. Yakko beneta melo mabbicara. Ya tosi ko matuatta Mulyadi, aja wekka lima. Wekka 10. Supaya iyaro bicarae mancaji rengngi. Dena sembarang aja teppa siruntuna lakko beneta teppa langsung na, "Weh, sasai. Eh, mappalipeko. Eh, aja muno matinro." Yakko meloki jagai baca-bacata, iya perhatikan. Abbilakki wekka lima, yakko matuatta, iyarega to matuatta wekka 10. Insya Allah, magello itu bicaratta, magello messu. Ya ku magello messu bicaratta, insya Allah degaga likungatta mele majaki. Magello tu carana. Kukkai pata ipata magello bicaranna. Ya. Engka beneta, beneta magello bicaranna, respongi. Nasaba magello carata jagai lilata. Ya, jadi iyaro lilata tadi, sembarang. Yang kedua, makkeda Nabitta, "Wal yasa'ka baituka." Werengngi kelonggaran sebolamu. Ya, de to ding tekka, ya, buka beneta tu tekka. Kato tu lakkena tekka benena. Weh, iko manesseng metto mu aja mujokka risa. Aja mujokka majelis taklim. Aja mujokka masijie. Iko metto mu babo le monro. Natekkai, natekka. Loto tu kasi melle soppe jokka-jokka. Apalagi kuntiku bebek masak. Dia promosi. Magi settoi nasaba malanga natekka. De, Pak. Cuek senna wita usoti, cuek senna. Iya, seddi bahagian untuk bagaimana ada referensi, pendek jahat. Halo, Tante Ji. Pana jokka-jokka, aga bini. Halo, guys. Pak, makanya Nabitta, "Wal yasa'ka baituka." Oke. Lo tu jokka-jokka. Apalagi itu ilmu-ilmu aja lalo. Ciao nih, satu. Aja lalo. Itu pada disengenna mati. Ini mato. Iya, maka terus sebaliknya, engka to bene, natakala kena dicari jokka nasuareng. Kene, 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 kene. Kena sini, kena. Ah, di-shoot dulu mukamu, nah. Kasih dekat-dekat, nah. Mulai sini ku dulu. Mulai sini ka. Wajar. Ini pertama. Pertama ku YouTube. YouTube ini. Halo guys, jangan lupa, jangan lupa subscribe Aco Bongkar, like, comment, and share. Lancar tuh? Ulang, ulang, ulang. Jangan lupa subscribe Aco Bongkar, like, comment, and share. Yes. Yes. Wala. Oke. Nappa seddi konsep pole maneng gurutta iye, urampeki. Yakku mompo assisalangengnge, aja lalo gaga ti alena tuju. Nasaba nigi-nigi ti alena tuju, iyanatu sala. Sini, Nak, mau di sini mukamu, Nak. Sini, Nak. Kasih besar-besar mukamu tuh. Baik. Soti, Nak, soti. Tama YouTube. Tama YouTube, tama. Makkeda bene ya tuju. Makkeda lakke tinni ko tuju ya tuju. Makkeda ri gurutta ko nasala. Baik. Shoot, shoot, shoot dulu mukanya, shoot dulu mukanya. Tapi coba gare di salah. Makkeda bene iya salah deh. Makkeda lakke iya tinni salah, iya salah. Suruh minta. Yakku iyai itiwi lokka ku rumah tangga e, de'na gaga mappangewang. Masuk YouTube nanti, nah. Tabe duduk. Halo, guys. Sangat terang. Yakku kata salahna tasseddi tau, apalagi bineta. Aja mateppa disuruh. Apalagi biasa tu tauwe nalolongenni purani akkeguna nasengnge habis manis apa biasa sore mande. Aja. Kamatu tu nengka matu akkeguna. Iya. Apalagi Dalam kondisi-kondisi tertentu kita butuh itu. Ada kebutuhan kita sebagai suami, sebagai istri. Aja mana iyaro pellate pacoggo. Adeno. Dena makkegunakko, dena wagakko. Habis manis apa di wajah, ya. Yasengnge tau pastika atassalanna degaga sempurna. Pada kamata assalanna te. Lakkai perlu tassala, bene perlu to tassala. Jadi pahami, makasi hargani, tetap magai pada kamana tassalatta. Saya kira demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Mari kita bersama-sama mendoakan kedua mempelai. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma zi sultanil azim, wa zi mannil karim, wa zi wajhil karim, wa waliyil kalimati tammati da'wati mustajabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna bima yanfa'una, wa zidna ilman wa ala kulli hal. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waffaqanallah ila dari naim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, baru dapat ini penjaga meja pakai baju kuning. Hadirin yang sangat berbahagia, demikian asyik seputar pernikahan yang dilanjutkan dengan doa yang disampaikan oleh Ustaz Najamuddin Aras, S.Ag., M.Pd.I. Mudah-mudahan yang disampaikan dapat bermanfaat kepada kita sekalian dan kepada kedua mempelai. Mudah-mudahan menjadi pegangan hidup dalam membangun bahtera rumah tangga yang baru. Dan kepada Ustaz, atas nama keluarga, menghaturkan jazakumullah khairan katsira. Dan acara selanjutnya, acara istirahat dan penutup. Dengan selesainya acara istirahat sebentar, maka seluruh rangkaian acara kita di siang yang berbahagia ini dinyatakan telah selesai. Akhirnya, cokko mua minasae, nakkero dewata sewwae nadia maddupa. Artinya berpucuk jua harapan, tetapi kehendak Tuhan yang berlaku, di mana pertemuan kita harus akhiri dengan bersama-sama melepaskan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kami persilakan kepada Bapak dan Ibu untuk menikmati hidangan yang telah disiapkan oleh keluarga. Kepada seluruh keluarga, kami persilakan. Insya Allah, masagonya gratis. Oke, saya dilanjut. Apa tuh, Al-Fatih?